ground o eba math o phainani bagwi ang koyo. Haisingni kisa disturb wngwi kok kwcharo atwi thangkha. Chwng jotono bubagrano bwskangni salo se chini Greater Tipraland chobano twina chwng lorai khai chini bubagrano chwng kwplai khainai. Chini demand o Greater Tipraland no chini paithak demand 70 bosor romwi chini nijeni hao buini bosongni lukurok bai je sason khai tongjakmani. Omoni yakni kaknani hinkhe kaisano demand o Greater Tipraland ni yakni chwng kaknai. Omono chwng jotono thansa khe chini bubagrano chwng logi rwi o Greater Tipraland no manthani chwng jotono phan kwrak khe chini bubagrano bwskang salo chwng kwplai khainai. Omono tabuk bubagra bisi jora na glak, o Greater Tipraland tini chini lorai, o paithak lorai, o last fight khaitini chwng jotono thansa khe chwng bubagrano logi rwnai tei phan kwrak khe bono kwplai khainai. Omono chini TTAADC sorkar bo, je TTAADC government, jeswk mansak, jeswk fund limitation, jeswk limited fund bai chwng chini lukurokni bagwi, chini Tiprasa dophani bagwi samung khai tongo. Chini bubagrani netritwe ADC o chwng thanai chongmari o chwng kwplai khaima twino bwskangni salo je chongmari tongmani, chwng o chongmari rogo chwng kwplai khainai. Tai miya o je sara district o joto chini district committee Tipra Mothani, YTF ni, TWF ni, chwng joto jaga o no dole dole deputation rwkha DM ni thani. Omo wngkha village committee election no twi, village committee election chwng sio ek bosor ni bo lai tongkha, tabuk borok chongmari khaya. Tamoni karon Uttar Pradesh tei Punjab kahai kotor kotor rajyo rogo election khai chini village committee election tangwi khaya. Omoni bagwi no miya chwng sara Tripura o joto district no chwng dole dole chwng deputation rwkha. Tai omono bwskangni salo bo je Tiprasani bagwi manwi soknani bagwi samung khaina nangmai, chwng jotono khai thangnai, o Greater Tipraland chwng mana nangnai, omono chwng logi rwi phan kwrak khai chini bubagrano logi rwi kwplai khaina bwskang salo chwng tai kwchak kuphur khailiya hinwi swmai ma tangnai. Hai kheno chini bubagrano logi rwi chwng phan kwrak ma khainai. Omono thaisa thani kok saino kok oron pairi chini bubagrani khuktwi no teibo kok kaham kaham khwnanai tini. Tei bini khuktwi je chini bwskangni choba, o Greater Tipraland chobani bagwi teibo kok kaham kaham chini bubagra sai khwnanai. Omono ani thaisa thani kok sai ani kok oron pairi chini Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, TWF ayuk lokthung. Khulumbai khe jotono. Phataro thangnai, bazaro tongnai, jotono koyo, joto volunteer rok, norok kisa bisingo bongno tubui haina bagwi ang koyo.